Эпӗ Раҫҫейре хама Франциринчен те ирӗклӗрех туятӑп. Ҫапла калать 2019 ҫулта чикӗ леш енчен куҫса килнӗ Николя Жирар Дворецкий. Паян ют ҫӗршыв ҫынни Елена мӑшӑрӗпе Улатӑр тӑрӑхӗнче пурӑнать. Француз мӗншӗн 3000 ҫухрӑма парӑнтарса Чӑваш Ене пурӑнма куҫнӑ? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма манӑн ӗҫтешсем ҫула тухрӗҫ. When I was soldat, we see film about Russia. They explain to us what is it Russia, what is it SSSR. I don't remember everything, but one thing very important I remember. When I come first time, I was big surprise how people nice, how when people need help, they have their family quickly for help or society. In France, it's the opposite. In France, you don't know name of your society, you don't know. Николя Дворецкий Францире ҫуралнӑ. Унтах 23 ҫул полицире тӑрӑшнӑ. 2008-мӗш ҫулта отпуска кайсан вӑл пӗрремӗш хут Раҫҫейре пулса курать. Тепӗр пилӗк ҫултан Хусанта пулас мӑшӑрне тӗл пулать. Шӑпах Елена ӑна вырӑсла калаҫма вӗрентнӗ. Паян ҫемье Ҫӗнӗ Алтышево поселокӗнче пурӑнать. Мӑшӑр йывӑҫ ҫурт туяннӑ, халӗ унта юсав пырать. Арҫын каланӑ тӑрӑх, ял сӑнӗ кунти ҫут ҫанталӑк килӗшет ӑна. Мӗншӗн хула мар ял тесе ыйтсан хуларан технологисенчен ывӑннӑ тет. Кунта ҫемье кӑмакара яшка пӗҫерет, килте качакасем чӑх-чӗп тытаҫҫӗ. Николя ача чухне вырӑс юррисене илтнӗ-ха. Ҫав самантра вара ӳт тӑрӑх сив шатри чупнине калать. Ахальтен мар, мӑн аслашшӗ унӑн вырӑс пулнӑ-ҫке. Николя Францири паянхи лару-тӑру ӑна килӗшменнине палӑртать. Вӑл паян калаҫакан французсенчен нумайӑшӗ Раҫҫейпе ҫыхӑну тытасшӑн пулнине, хутшӑнусене пӑрахӑҫласшӑн мар иккенне калать. Арҫын Францире пурнӑҫшӑн тунсӑхламаннине пӗлтерет. Пысӑк штрафсем, налуксем, правительство халӑхпа мӗнле хӑйне тытни хыҫа юлнӑшӑн савӑнать ҫеҫ. Эпӗ Раҫҫейре хама Франциринчен те ирӗклех туятӑп, тет Николя Жерар. Тинӗсри ҫимӗҫ ҫителӗклӗ пулманни ҫеҫ кулянтарать ӑна. Ҫав вӑхӑтрах вара сыр, ҫӑмарта, пахча ҫимӗҫ, килти, экологи енчен таси. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Центовская, Сергей Емельянов.